Tomna. Hello, Rosa, kay lay Rosana. Yambo, pau matambi ki tawni. Kay pau no, hayune. Rosan, London gi St. Liter School da warden oina laybani. Tom ki masana pa ahumbag handak nauna class 1 dagi tambani. Makoy ahumadudi Lee, Jacop, amadi Eric. Rosana. Yambo, class ahan ba hubo namito Lee ki Eric kadi class nang nabasat ki. Jacop tu class tu nang di tumba hugote. Ay na thiyamaga namdana class yaw bathakibani. Mana class yaw baga Madam Daina do like tak bahorami. Madam do sauning asu ahan bani nang agpire. Hobe sang baduda khudi thiraga tusile. Student sing do kits ngaktani na loina noksan bini. Lee ki Eric kadi nokde magun khangbani na. Ahan ba class hek loibaga Jacop na bench ama singsilaga thong dilon sile. Aduga classmate ma'am do yangkhaini. Mathang hekta maki piti do roktholaga kanthale. Adudagi satra ma'am do kapai makhol ma tabduda thong de thile. 10 minutes gumba leiraga Jacop na thong do hangtore. Is handak changkhibaga hauridana. Rosan, adudi parents amu kaurani. Kamdawni tawrisidi. Is aigi sayay masibu karamna ngangna duino. Asuk angang oiriba mana haujiktagi sigumba gunda phala oiraga sauraga karino mana oiragadauribasibo. Ai haifam khangdre. Phare ai athubadi yawnaba tawrake. Yambo, wari loichigi. Yaroktrasu yarni. Camera da loina ure. Punishment ni mohota principal na class captain oina hapkre. Ihe, othokpanida. Phare. Rosan, iyai madu nang nakhar senauko. Jacop nokmi moigi hingkol maya da hoba wang khrabu ko bila bambi da sat ka khre yong ne handphone ate upai le traba tomna. Hey, kumtharo yam thura. Ha yo. Phuni haidai ne ka khalaga phubiu ne. Laune Mr. Tom me. Hey, sana. Kana ko bududa sana su hobe senthore. Sanana. Yambo. Tomna. Hey, horai puthoro chalo. Sanadi mathakta yai ma tongbudu udabanina horai lawba sangkre. Sanana. Yambo, asida leijare. Kaido bidoino. Tom kaisu khumde. Horai du sat lawraga kaubila do hekta gara leli. Khara leiraga humang do abukti thudi. Sanadi kaisu khangbanate. Adum yengi. Wasu ngangbang ngamjade. Babo, warabo. Lelo dana ti amdai du da Superman olaga muk pai bi raking jo. Haima, yaima. Is yambo, kai ni to birisibo. Se, horai se mutu bibiro. Sanana namdana horai du mulle. Aduga pusilaga sangre. Asauba tomba kokthokduna seramada puthokduna phamkre. Kai na mi sangbadu mangaire. Jacopna. Pabo, ising chongjani. Handok chawai. I want to ninge. Kemta thoksadana number 1 hekta tawthare. Tomsu mamit khana yangaga khara handokre. Ai gabo nasulan chasarukige. Marble nyam khokpo ijrake ko. Joy. Homomo onobia. Noe ni di imung manam nam huko. Haima. Masidi. Hey, numita dingeda hello ko. Napabong laadi yumda layramdena amu wathoksani ko. Wanabu maphisapra. Adum thoga layrabadubu. Chale.